Oi, afinyac. Sang na na pac. Fire sahk lah la. Please. Fire sahk na in tan in san ripwiki kuhtlac. Otek kuh. Altare. Sislah nga ke oraclah, nga oruh in ange piacng ah tuh, tek enenuh ngan tulokihnyac oruh, tui live se piacng ah ngan muh ekuhllah an luhn phone uh. Finsrak fin ange na in arlac kahlwem ke koliye ke TV nuhtum an. Fuhkah wo, fin wo ke an ange uh, wo pac kom in react heart ngan liye ac kahlwem. Fin koluk, enenuh ngan sifilpac tulokihnyac ac foroklah. Tuh fin wo an se luhn phone se inge, kom react heart. React heart. Nga liye heart som, heart som. Kalmac pa wo, eh? Fin koluk na kom sad. React sad. Nilah se fahsr met, srackna heart. Heart. Well, tari ke wina reaction uh, kuht orekmakihn phone uh in an ange. Sifilpac siyuck muhlahlah se nuh sin mwet Kosrae ma oasr lun fihl uh. Nuhnak muhnahs, muhta ngwet ma liye ke man sasa kahlak luhk. Tiac ngihsre ke password. Kom oruh koluklac live se luhk uh. Tari fuhlwelah tuh ngan live, ac kom muhta liye sritacl an kahlak luhk. Eh? Well, ingena ke password. Fuhlwelah nuh sihk ngan muhkwena live in ma wo connection uh. Well, ingena Hercules ahsrohsrlah. Five-O pa inge. Muhtwacn se inge pa kahlak luhk kis. El ingena mongo candy. Sifilpacna paing kowos, ac tuwo nuh sin mwet nuh kwewa, sroacng nuh ke live uh, share, free, free. Free live uh. Tuhsruhktuh nuhnak muhnahs nuh sihk, tiac siyuck ke password. Mweyen nga sruhnga tuh nga mwekin ac usot pacna na oruh koluklac live lasr uh. Nuhnak muhnahs, sroacng, kom fin lohng tuh luhman palamlam lah puhsrek kalmac pa nga enenuh rit elan suhpwacma kanon kahsruhp se luhk inge. Ngan suhpwaclah sie mwet an Ace Hardware in moul mwe nim, mwe ahkoeyuc u. Muhtwacn nuh kwewa fin acn Leluhing, ahko elos luo, elos taul luo na wi kuh nuh ke closing uh. Reminder se pa ingacn. Reminder. Mwe lohng, fin oasr mwe luhngse yurum na ohiyac kuh, finne kaki Kosrae sto. Muhtwacn nuh kwewa fin acn Leluhing. Taul luo. Sikluhk in fahsruh kilil se, ac kaki in akmuhsra se. Pa ingacn ma kunom kom enenuh in sruhkwack nuh ke ahksahf se. Elos ahko. Akihlen oasr lom an Deaconess. Pacl na kom ahkolah an kom suhpwacma panel se nuh ke generator se in an ahkolah. Srackna 98% ke generator uh, tuhsruhk mwe na tweng. Elos 200 pacl se. Esam Ros 10 lom na ohiyac kuh an, kom fin muhtwacn lal se, Ros 10. Ros 200. Sa fah in kakisko. Ac siplakin fahsruh 3-2. Ao lasr uh ingena oasr ke koluk. Nga ekuhllah an luhn phone uh, pacna nga tiacna kuh in liye. Okay, kuloh ma luhlahp kuloh sponsor luhn kom ke round 1. Kuloh na koluk ac fin kom ke etuh ao lasr uh. Mihsenge kuht ac fah tiacna fahk ao. Nga luhngse sruhk fahk ao in muh kom fin muhta Kosrae liye kom ngwetacng lah pacl in clock out, kuh pacl in tu fohklac, sruhpuhsruhk kuh lom an kom sifilpac fohlohk. Tuwo, tuwo mwet nuh kwewa. Kowos ac fin akihlen tui, sahflah, puhsren okon. Game uh muhtwacwacack in ahkolah. Met liki muhtwacwacack, kuht in use pahspahslah luhn mwet nuh kwewa ke game se inge. Sie muhnahlah. Kom fin live moul, nuhnak muhnahs mwet kom sihm sie password uh. Left fielder, Carter. Catcher, Scoopy. Right fielder, TK. Third baseman, Richie Skilling. Shortstopper, number 6, Jack Talam. Center fielder, number 8, Trevor. First baseman, Lolo Jacob Nate. Second baseman, number 4, AJ. Luhn team Five-O, Coach Sitas. Shiro Isa, center fielder. Shortstopper, Sala. Catcher, Jun Norman Jonathan. First baseman, Momo Arue. Second baseman, Bob Justice Kelly. Third baseman, Jerry Ronkan Freddy. Left fielder, Tio Elwe Kaula. DH, Saddam Albert Welly. Lohng inen players luhn Five-O ingena, acwa sel Aaron Keller Aluku ah. Tuwo, tuwo mwet Kosrae ac mwet fin acn America, wiyuck ke live ke lwen mihsenge uh. Sroacng, sroacng, kaluhkluhk, suk fuhsok in kaluhkluhk, tuhsruhktuh oruh in nwacsnwacs. Oacna ke ngohsr luhk piacng ah, srackna ngihsre ke inse muhlahlah, kom fin muhta fin acn Kosrae, oasr fin field uh, nuhnak muhnahs ngwet ma na liye game uh ke motom. Ensis, kom tiac siyuck password ke Starlink uh, ke srihpen nga tiac sruhwohsr tuhsruhk nga ke in fokoko fahsr luhn live lasr uh. Pahkomuhta mwet muhta America inge, elos ke muhta in field uh, ngwet ma liye, ac kowos ke muhta ke field uh, connect. Tuwo, tuwo mwet nuh kwewa. Kom fin live moul, nuhnak muhnahs mwet ngihsre pac. Kal, ekuh na muhtwacwacack sritacl lasr uh. Tuwo nuh sin mwet nuh kwewa. Kom fin muhta fin acn America, connect-iyac ingena ke Bluetooth, TV tuman, ahkolah, otoiyac, Uber Eats, ma se ke an, otoiyac mongo lom an, ahkolah. Team Hercules fin acn Tafunsak versus Team Five-O, tuhkuh na e Honolulu in the Sritaclyak fin acn sesr acn Lelu. Wi kowos ke score. Mwet liyacacng score ke lwen mihsenge uh. Oasr in pacl Torite. Sainela. Fin pwacye, muhtwacn kiyacl Topper. Elah, muhtwacn kiyacl elah. Ac wi kowos ke lwen mihsenge uh ke ip luhn sramsram ke Mike, Aaron Aloko ah. Ac pa ingacn mwet wi kowos in kahsruh liyacacng score ke lwen mihsenge uh. El. Let's go, let's go. Game pacna sun se. Pa ac oreklac ke lwen mihsenge. Saferet. El pa karihngihn game ke lwen mihsenge uh. Tu ke third. Pahpah Albert Aloko ha. Start kuht sangi. Sangi. Oh, bye, bye, bye. Na. Wona, fin tiac, na tiac pa elyah. Kuht sroang muhtwacwacack, sritacl ke lwen mihsenge uh. Pahtuh muhtwacwacack Team Hercules fin acn Tafunsak, ac sruhpuhl pa Team Five-O fin acn Honolulu. El rit pacl lasr srackna ikackna ke kahsrap se ke srihpen wacngihn DoorDash fin acn sesr uh. Ice cream se, kola ohiyac se oasr fin acn Ace Supply. Welcome, welcome, mwet nuh kwewa. Ke mihsenge etuh fah ahkfuhlwact, ahkfahsryeyuck sin Team Five-O fin acn Honolulu versus Team Hercules fin acn Tafunsak. Team soko na itto. Team soko na itto sel Tala na som lain Frederick fin acn Lelu. Team Poktang fin acn Pohnpei el cross leg soano na lah suc ac laineltahl. Na oruh game se inge. Ai, kom kuh in tuh ke sian. Game se inge inmahsrlon Five-O Hercules. Team soko itto som lain Frederick. Frederick pa orekma free mihsenge ahkolah game lalos uh. Wo pac tuhkuh lalos uh. Orekma in kihteyuck mwet uh. Ac tuptuhpan pacna lah suc ac itto sin team luo inge in lainuhlos. Al, ahkolah, ahkolah. Ai, muhta ke sia se inge, Archie. Muhta se inge ma kom tohkohsrahi lah. Kuht akihlen cheerleader luhn Team Five-O. Ela Salome, tuhsruhk kuht pahngon Sally. El muhtwacwacack game lasr uh. Wee-hoo! Pitcher sruhnguhl ma se ne ke lohm se sin Team Hercules inge. Tuhfahna sringsring se met. Oi, ball se som. Som na ne tok ah. El, Elisha in second. Tuhfahna, tuhfahna muhtwacwacack. Sringsring ingena luhn Team Hercules. Rokrok. Na, pa Torokrok. Whoa, kom liye ma se sikyak. El sruhnguhl na oruh first patalat. Yawot. El ingena oasr ke second. Second. PJ el home. PJ el home. Asa. Runner ke second. Wagin out. Utyak se tari, pitcher ke second. Tarat sringsring ngan Starlink nahtuhsr uh oasr tok. Kuht sensen ke e sringsringyak koluh. E sringsring ingena Scoopy Taulung. Scoopy nahtuhl Miriam Lau Taulung. Fin acn Tafunsak. Ingena nga akihlen lah umbrella luhk uh oruh arlac koflah som in ac som out. El sruhnguhl na ke first, first ac sruok tuhfahlah Scoopy, el se fahsr in first. Ac Torokrok Palsis el inge safe oasr in third. Hey, tiacna pa. Kal, Tiki, Tiki, nahtuhl Ruth Sem Palsis sringsring. Swing and miss. Swing and miss. Ingena nga tuhfal ne isya umbrella luhk uh, nga tilac umbrella. Menzies, el srihke puhn se tuh tiacna oraclah. Oh, el luhk. Oh, utyak. Utyak. Moina pa. Torokrok Palsis el utyak. Puhn se orek tuhsruhk tiacna oreklac, ac Torokrok el puhsraclah base se ac home. Scoopy, Scoopy Taulung srackna oasr in first. Srackna tuhfahna muhtwacwacack ke ma mwet sa fuhlweack. Mwet srackna fuhlweack. TK Palsis sringsring. Ball se, strike luo, lainuhl TK. Nahtuhl Ruth Sem Palsis. Pitcher Marcel. Scoopy el puhsraclah base ah som oasr in second. Srackna sringsring TK Palsis. Hey, umbrella lasr uh pa orekma na suhklahng. Single, tuhsruhktuh. Mundale, mundale, sio, sio, pa na strike out. And sringsring. Richie Alex Skilling, tuhlihk se inge oraclah home run luo kuh tolu ke sritacl se ekuh. Kuht liye lah meac ahkolah nuh sesr ke lwen mihsenge uh. Richie Skilling. Ball se nuh sel Richie. Pitcher luhn Five-O, tuhlihk Marcel se. Richie el tiacna eis tuhsruhktuh strike. Tuhfahna muhtwacwacack ke ma, tuhfahna muhtwacwacack. Richie el sruhnga. Ball luo, strike luo nuh sel Richie Skilling. El srihngihl ma sel som na tuhka, som na tuhka. Tuhsruhktuh foul ball. Ac nga srackna soano el Ridland, suhpwacma kahsruhp se in ahkkolah cola se, ice cream se, in sang ahkpahluhmluhmweyuck kuht in sruhlyacsr. El Richie sringsring. Richie el sruhnguhlak na lucng som na tuhka, kuht srackpacna sensen ke ball tuhkuh na tuhkuh inge ke srihpen Starlink lah pacna cross nuh ke. Srackna sringsring Richie Alex Skilling. Pitcher el sruhnga ball se inge ke srihpen muhsrihsrihk. Sruhksruhk kuhtuhsrihk ma se inge ke srihpen af se kahklah lutu ah, ac ahksruhksruhkyak filo. Runner Scooby Taulung srackna oasr ke second base. Wi kowos ke score uh tuhfahna in muhtwacwacack, box se met lucng, 2 ac 0. Team Hercules fin acn Tafunsak. Full count se, tuhsruhk Richie el suhlahlahlahklac ac fahsr nuh met. Ingena pahngpahng el elan fohlohk. Sifilpacna paing kowos, sroacng, sroacng. Free live uh. Tuhsruhk nga ke in oasr mwet se molwelah kola se, ice cream se. Richie el sruhnguhl nuh ke first. Fair ball. Aluhkwelah first base. Suhmuhslah kuhtuhsrihk ngwetngwet se lal Momota. Momota el suhmuhslah kuhtuhsrihk, utyak Scooby ac Richie Skilling oasr in second base. El pitcher luhn Five-O. Piacng se fah nga sokwack inel na pwacye. Jack Taulung. Eis na muhnahs. Finsrak in wacngihn na mwet se luo. Sifacna Starling kuh pa luhman. El sruhnguhl na tok ah. Zero el ukwe, el ukwe, suhpwacma nuh ke first, tuhsruhk fuhlwact pa se Richie Skilling el utyak. Moi pac, yac me yayak se lal Zero, Iso, ke Team Five-O. Muhtana tok ah lalak. El akihlen inkacl nuhnuhlah ke mwet. Jack Osho, Jack Maurakra, mwet muhkwena pa inkacl uh. Wacngihn Maurakrak. Sifilpacna fahk tuo nuh suwos kwewa, viewers, luhk lamus. Wi kowos ke game luhn Five-O fin acn Honolulu ac Team Hercules fin acn Tafunsak. Sritacl uh break fin acn sesr acn Lelu. Sringsring ingena tuhkuh na, Team Hercules. In the wi Team Hercules. Charler Jackson. Swing, miss. Swing and miss. Upac, upac, wapah. Yohyan na pwacye game se inge. Ingena kuht fuhlweack kampare lasr uh ke srihpen tuhfal. Srengel tuhsruhk tuh foul ball. Sringsring srackna Charler nahtuhl se petanohl mongkoyac fin acn Tafunsak. Pitcher luhn Five-O. Nga soenna sokwack inel. Third el sruok uni first. Out. Moi na pwacye suhpweyacn ball se sel JR. Tuhlihk se inge el tatnguh ma lah muhtahl ekuh ah, tuhsruhk kuht akihlen el fohlohkoh sifilpacna fokoko ke lwen mihsenge uh. Kal, fohlohk nuh ke sritacl uh. Sringsring, lolo. Nahtuhl Luse Seka, net, Jack el acnwuck puhsrapasr, tuhlihk puhsrapasr. El safe. El safe oasr ke third. Tiac puhsrapasr koluk, el puhsrapasr base. Kal. Kuht liye, kuht liye lah ma lolo net el ahkolah nuh sesr uh. Ingena. Kuht akihlen. Aluhkluhk nwacsnwacs oasr fin acn uh. Sringsring ingena. Lolo, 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 el swing and miss. Swing and miss. Kuloh ngan oraclah in wo acn se luhk uh. Osra inge amna nga lohng nuh oruh kuh na oruh fahk iyaclac. Oh, swing! Puntale, puntale, sio, sio, banana, sio, banana. Strike out! El out tolu, utyak score ingena oasr ke 4 ac 0, 4. Pok se met. 4. Announcer, kom pahtlac na nga fahk tari. Kom arlac srihpihsrpihsr. Sifilpacna wi kowos ke score lasr uh, oasr ke 4 ac 0. Pa ma sringsring se met luhn Team Hercules, pa ma se piacng ah. Eltahl oraclah utyak ahkosr. Ingena pacl in sringsring se met luhn Team Five-O. Team Five-O fin acn Honolulu elos ac inge ahkolah. Sringsring se met lalos, kuht ahkolah tuhpan. Tuhpan lah mese elos ac use nuh sesr. Kel. First baseman, Lolo Jacob Nick. Second baseman, RJ. Sang sen elah, elan takinen tuhlihk ingacn na kom lohng. Ke srihpen el tuyak, nga tari srihke. Pitcher lasr mihsenge, pitcher nahtuhl Use Jacob Net. Catcher lalos, Scoopy, Laut Taulung. First lalos, Lolo, nahtuhl Use Jacob Net, ma wiyacl pa pitcher. Tu e tokongo, Tiki. Tiki. Tiki nahtuhl Rutsem Palsis. Jack Taulung nahtuhl Miriam Laut. Chalor Jackson, e toko. Richie Skilling, third. Ue toko. The Rock Rock. Kuht ma luhk nuh ke sringsring luhn Team Five-O. Team Five-O. Sringsring. Sally el ma pakpalik ball se. 0 ac 10 som nuh tok ah. Moi ball. Pihsrpihsr muhtuhn tuhlihk inge ke liyeyacn ball inge. Batter, batter. 0 iso. 0 iso. Ahkolah, pitcher el ahkolah, ngwetacng srihmi, suhpwacma, suhpwacma. Hai! Fuhlwactlac kuhtuh. Arulacna watuftuf ac yohyoh sritacl uh ingena. Tuo from Kosrae, tuo from Lelu. 0, el srackna sringsring. El tiacna sringsring tuhsruhktuh strike. Strike. Call game se inge pa Sa fin acn Lelu. Sa Foret. El pitcher el ahkolah. Koi. Ritilah. Srihmi. Srihmi. Mayak. Ahkolah foul. Suhpwacma. 0, el swing the miss. Puntale, puntale. Sio, sio, banana. Sio, banana. Strike out. Batter. Shortstopper. Shortstopper luhn Team Five-O. Charlie. Charlie Wakuk. Elos pahnglol. Sala. Sala. Ac kuht akihlen puhsren on, muhtwacwacack kahs. Nwacklah filuh. Ahkolah Charlie, Sala. Fuhlwactlac kuhtuh srihk. Muhtwacwacack fahtack, finsrak pa in pahoyak filuh. Al, atlac sramsram an. Ahkolah Salo ngwetacng. El sruhnga tuhsruhktuh strike. Ball se, strike se nuh sel Salo Wakuk. Nahtuhl Sayolin Alokoa Wakuk. Score ingena, 4 Team Hercules ac 0 Team Five-O. El swing. Foul ball. Kahto na pwacye sritacl luhn tuhlihk inge. Kwewana nwacsnwacs kahluhk luhk uh ingena, finsrak in nwacsnwacs ne ke sahflah luhn sritacl uh. Out se nuh sin Team Five-O. Kuht srackna tuh pa na Salo elan suhpwacma sie. Ball inge kuht in liye lah ac suhpwacr na oyac. Ahkolah, ahkolah. Tuhkuh, swing and miss. Pundale, pundale, tiyo, tiyo, banana, tiyo, banana. Strike out. Out luo ingena. Ac sringsring eluh June. June Noman, nahtuhl Air Noman Jonathan, finne Devon Zack. El pa pahyuck sin muhtwacn se ma yulac ke kof se ac fin acn Devon Zack. El ahkolah sringsring batter June, June Noman Jonathan. Archie, kom ah. June el srengel tuhsruhktuh tiacna sun matwac ah. El. Team Five-O ac Team Hercules fin acn Devon Zack pa game se kuht oasr ke ingena inge. Nuhnak muhnahs, tiac sim, ac siyucklah. Som nuh lucng, som nuh lucng, Scoopy el ukwe tuhsruhktuh out of ma order. Na fal ingacn, sruwasra na pwacye. Lah som nuh lihk siske, eltahl ukwe ball inge. Fin nga wacngihn nga fuhlweack in yac wet nga mahlwek. Kal, kuht lohng puhsren kahluhk luhk uh sruhnguhlwaclihk, sruhnguhlwaclihk in kawan ball se. Tiac fahk koluk pa ingacn. Kahluhk luhk in ahkkweye. Ahkkweye na sritacl lasr. Ke sruhnguhlwaclihk na lucng, nuhnak muhnahs Starlink se pa tok nga, mwet ah sringel na inge. Suwohswohs na lwelah kuhtuh. Ac fin fahsr na tat nga lah Starlink na tuhsruhk nuhnak muhnahs tiac kahsruh in sang molwelah. Sringsring srackna June Noman Jonathan. El oruh sign lal ke pacl se inge, June srackna sringsring nuh Team Five-O. El srengel, tiacna srengel. El ahkolah in srengel, tiacna srengel. Strike luo. Ac score ingena srackna 4 nuh sin Team Hercules fin acn Devon Zack. Ac soenna oasr utyak luhn Team Five-O fin acn Honolulu. Sringin el, Chalar el ukwe, el ukwe, el ukwe, el ukwe. Chalar el muhtana tok ah tuhkuh, tuhkuh nuh ke center. Fohlohkohn ma ball se nuh ke second. June el safe oasr in first. Sringsring ingena. Sringsring ingena pa. Momo ta. Momo. El pa first baseman luhn Team Five-O. Momo sringsring ingena, runner se oasr ke first luhn Team Five-O. Pitcher, pitcher, lakola. Aru, srackna sringsring ingena. Pitcher el tuhpakihn. Strike se met sang lana. Aru. Runner. Sale, srackna oasr ke first, ac out luo nuh sin team Five-O. Pitcher, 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 lakola. El se second. Alo se foul ball. Strike luo. Wacngihn ball sang Reinald Alu. Out luo. Ahkosr wacngihn team Hercules. Runner se ke first. Sringsring Alu on na mwere, first baseman. Pitcher sifilpac ahkolah. Time. Pitcher sifilpac ahkolah. Wind up ke second. Oh, sifilpac som na lucng, som na top, one ball. Kolah, kolah, luhman oasr technical difficulties ke phone luhk uh. Kolah ngan oraclah in sa. Pundale, pundale. Sio, sio, banana, sio, banana. Strike out. Score, srackna 4 and 0. 4 and 0. Team Hercules. Sitana tuo nuh sin mwet nuh kwewa fin acn America ac Kosrae. Utyak nuh ke live uh, free liye kahlak luhk, free oruh mwet complain. Kom fin complain, kom tari. Earphone yang kom tiac arlac lohng puhsrek. Sislah koluk sruhk. Tuh live uh free oruh nga sramsram na. Well, sifacna fahk. Game uh el inmahsrlon Team Hercules fin acn Honolulu ac Team Hercules fin acn Tafunsak. Ingena sringsring. Inen tuhlihk se inge pa HA tuhsruhktuh nga ning El sruhnguhlak suhpwacr ma se som na lucng, som na lucng. Tuhsruhktuh foul ball. Pa foul ball. Foul ball ma se el sruhnguhlak. Samara. Strike luo. Wacngihn ball sang Reinald H.A. Nga na kuhnahoslah ma ke lohsrlohsryacn lwen uh oruh oasr kuhtuh srihk. El srihngihn lah pitcher, pitcher, el uni first out. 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 Out se nuh sin Team Hercules. Score uh el ingena srackna 4 Team Hercules ac 0 Team Five-O. Sringsring ingena. Pitcher Nate. El sruhnguhlak tuhsruhktuh foul ball. Oh, rakanna. Rakanna sun stosah score. Al, nga srackpacna fuhlweack in sano sie ice cream kuh ma ohiyac emwem in sruhksruhk ah na kapihn sralyak nuh ke lwen mihsenge uh. Nga puhlakihn lah nga arulacna enenuh ke srihpen tuhfal ke ma. Al, sringsring. Pitcher nahtuhl Lucy Jacob Nate. AJ Packen, fuhlwactlac ball se. Ball se, strike se, sang Lionel. Pitcher, Jacob Ned. Pitcher, AJ Packen. El sruhnguhlak ma orek. El sruhnguhlak ma orek. Papa tatlacng tok. We, pa nga rally lah ma se oruh. Sang ball sacn. Ma se oruh lish ball ah, ngi ball ah pa ne lucng sremeli nga. Eltahl lik se inge, guys. El sruhnguhllah ma se na tok ah, sruhnguhllah som. Som ne tok ah 0 el ukwe, tuhsruhktuh elos fahk muh home run se, pitcher Jacob Ned. Inge na tuhkweni fahk pacl sefanna kuh se kuhtuh. Score ingena. 5, srackna wacngihn nuh sin team Five-O. Suhmaht na pwacye tuhlihk inge kwewana fokoko. Singucul na yurin second, second el longyac na, yaclah na, ngwetacng liyacl, turokrok, ac longyac base se inge, ac fahk muh out, out. El. Ma sacn fahsr na met. Kuht tuhkuh in sruhmuhn ma se fahklac. Seconds nuh kwewa count, sritacl sun pa orek inge oruh enenuh in sruhmuhn ma sacn fahsr na met. Snoopy el singucul na yohrohl third, third el ngwetlah. Puhlakihn uniyac out ke first. Kahto na pwacye shuffle luhn tuhlihk inge. Asa. Announcer el fahk muh kuhnauskom, kuhnauskom, lwen sahflah pa inge. Kuhnauskom, kuhnauskom, ac lwen sahflah pa inge. Wacngihn Malcolm Xavier Sano. Kaluhk kom muhta petsac lah muh kom ac oruh ke lwen se mihsenge an. Tuyak puhlakihn ke lwen mihsenge osro kuht kwewa. Kain sritacl se inge tiac mwe muhta ngalngal paho, mwekmwekihn tuyak sahlah fuhruhkuhwi. El, ingena. Score ingena. Inmahsrlon game se luhn Five-O fin acn Honolulu ac Hercules fin acn Tafunsak. Score ingena, 5 nuh sin Hercules ac 0 nuh sin Five-O. El. Tana muhtwacwacack sritacl uh, mwet sa tohtohlah. Pitcher, pitcher, Jacob Ned. Fuhlwact kuhtuh srihk. Sringsring. Back. Tuhlihk se inge etweyuck pac ke sringsring lal uh, arulacna sringsring, na yohk pac. Suhmaht. Ac tahpuh. Ac ball luo sang Lionel bat. El swing and miss. El uh bat. Bat Dusty. Nga soano elan fahk inel. Bat Dusty. Suhmaht ke sringsring tuhlihk se inge etweyuck pac el sringsring. Third el sruok, tuh short el sruok, ke uni first, safe. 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 Bat el safe. Lahfuh kaliye luhn tuhlihk sritacl uh, tuhsruhktuh elah el fin call safe, safe. Nga tu liye elan safe. El, suhmaht na pwacye team luo inge ke sritacl uh. Ingena sringsring. J.R. Wyndon. Freddy. Kain Freddy se lal Marve Freddy fin acn Reno. El wacngihn out. Pat Dusty el oasr in first. El uh J.R. El sringel. Som na tok ah. Som na tok ah. Kuht sulpac ahkolah. Nga srackpacna Samuel Kahsrap in molwelah Kolasko. Sringuhlak, sringuhlak. Som na tok. Som na tok. Waclal tuhlihk se inge. Waclal. El pitcher se. El ahkolah. El tiac eis ball se. Pitcher, PJ Seko, Ned, nahtuhl Lucy Seko, Ned. Sringsring, J.R. Freddy, J.R. Freddy, kain Freddy se lal Marvin Freddy. Runner se srackna oasr in first. Pat Dusty. Full count. Full count. J.R. sringel, el orek, el latuyak na sa. Oraclah out se. Kahto na pwacye, sasuc se lal. Kahto na pwacye, dive at sasuc se lal Richie, nahtuhl President Alex Skilling. Kahto, kahto, kuht sifilpac fohlohk. Sringsring, batter. Tio Taulung. Tio nahtuhl Pastor Elwell Taulung. Team Five-O. Tio Taulung el batter luhn Team Five-O. Pitcher, pitcher, Jacob Ned. Sruhnguhl ma na kahto se som na ball tuh inge inmahsrlon first and second. Tiacna sruh. Tio el oasr ke first. Safe oasr ke first. Pat Dusty el ingena oasr ke inse inge. Batter. El uh Thomas Welle. Pahngpahng pac el Satam. Satam Welle nahtuhl Albert Welle. El pa pahyuck sin muhtwacn kahluhk se wi Five-O tuhkuh. El swing and miss. Etweyuck pac tuhlihk se inge ke fokoko luhn sringsring lal. Ahkolah lah ma fuhkah se lac aruk ke mihsenge uh. El ahkolah. El ahkolah. Tio Taulung el pasrapasr. El pasrapasr som nuh ke second. Taulung oasr in field uh. Jack Taulung, Tio Taulung. Srackna sringsring. Satam, Satam Welle. Satam Welle. El swing and miss. Bundale, bundale. Sio, sio, banana, sio, banana. Strike out. Tuhlihk na suhmaht ke sringsring. Suhmaht pitcher se inge kwewana suhmaht oruh kuht tiac kuh in etuh lah fin tuhlihk sacn tuyak na sruhnguhllah kuh el ac tiac. Oruh kom enenuh in ngwetacng, ngwetacng nuh ke phone tuhmom, ahkwoye. Mwet share, mwet share. Se taolan elah motom in tiacna sroksrok tuh oruh kom miss sritacl inge. Sringsring, sringsring. Narison, Narison Mike. Narison Mike, fin acn Lelu. Kamlah Mike se lal. Oh, swing and miss. Swing and miss. Well, kahsruhp luhk uh. El ac 699. Nuhnkuh score it. El sringilacna nuh se inge. Nga srackna soano kahsruhp se Ritlan suhpwacma. Nuhnkuh score in ahksruhksruhkyak pac kapihn sralyak ac karacna lihsrihn in walleng. El, srihpac fohlohkyang ke game uh. Narison Takeo Mike. Narison Takeo Mike el sringil and miss. Pundale, pundale. Sio, sio, banana. Sio, banana. Strike out. El. Kahsruhp. El ac 899. Score. 5 ac 0. 5 nuh sin team Hercules fin acn Tafunsak. 5-0 srackpacna kampare. Srihke elos in ukweyac 5 se. Siyuck Sosina Caleb. Mercy Arfima in kahsruhpiyac. Kahsruhp. El ac 699. El ac 899. Mwet se sacn 50, suhnuhn pakitin ice cream se. Muhtailung. Titikit ac announce game uh. Okay, kuht fohlohkyang ke game uh. Pitcher ngal 5-0. Nga soenna sruokyac inel. Tuhlihk mahsacl se. Sringsring. Sringsring. Eis, kuloh na ma luhlahp nuh sin mwet se suhpwacma kahsruhp se luhk inge. Killingan Alphonse Notwe el ac wu. El, sringsring. DK. DK nahtuhl Ruth Sem Francis. DK el sringil, tuhsruhktuh. Kuloh, kuloh, tala se sacn 50 kuhsrel kuhtuh. Kuht soano lah ma se. Eis, kuloh, kuloh na ma luhlahp, Gina Ned. Kal TK Palsis nahtuhl, Ruth Sem Palsis el ingena sringsring. Kuht soano lah ma se el ac use nwacsr nuh ke lwen mihsenge. Pitcher, el ma se Whitney. TK Palsis srackna sringsring luhn team Hercules fin acn Tafunsak. El walk. El walk. Game uh el inmahsrlon team Hercules fin acn Tafunsak ac team Five-O fin acn Honolulu ac score lasr uh el 5 and 0, team Hercules fin acn Tafunsak. Ac sringsring, ela Richie Alec. Skilling el fahlakan na ma se na tohk, tom na tohk, ela. 0 isa, el ya. sruhkwack lwen na lucng, isrwacsrwelihk na ac saukot. Tuhlihk se inge etweyuck ke sasuc lal, arulacna kuh tuftuh. Suhmaht. El. Check el oruh puhn se tuhsruhktuh. All ball. Puhn se lal check. Taulung nahtuhl Miriam Laud, Taulung. Fin acn Wet Tafunsak. Sringsring. Check Taulung. Check, check el puhn. JR sruokyac la. Malakahnang out ke first. Sringsring. Kamus. Kamus. El tiacna, el pa us ah. Nga na sie ma in sang kosraclah phone se. Wis kuh se kuhtuh. Fohlohk phone. Kai, fohlohk nuh ke game uh. Kuht in tiac fohlohk phone se inge ac tui. Fohlohk na nga saraklah kafalal ah. Nga akihlen kahsruh pacl fahsr. Kuloh na ma luhlahp nuh sin viewers suc pahkomuhta ac suhpwacma kahsruh se. Tala se, tala se tahfuh ke Chalare sruhnguhlak, ke sruhnguhlak som, som na, som na, som ne ke lohm se ac tohkoh ahluhkwelah basketball court se inge orwaclah. Home run na yohrohl se tuhlihk se inge orwaclah. Ma wiyacl pa tuhlihk se an ripikpik inge. Home run se, Chalare, nahtuhl Sebit, Donald, fin acn Tafunsak. Elah oasr ingena inkaclah. Mercy Arfi, kahsruh luhk uh. Ele 899. Ele 899. Ele 899. Kalmacn kahsruhp se luhk ingacn. Tuhlihk 899 nuhtihk. Nga orwaclah nuhtin Ele. Tiac ma ac muhlkihnyucklac pa kain kahsruhp uh. Ayaollac pitcher luhn Team Five-O. First baseman, Aru Andang Wele, el som aolla Whitney ke pitcher. Pitcher. Momo. Momo Tar el pa first luhn Team Five-O. El ingena tuhkuh aollah pitcher. Pa inge kuhtuh ayaol break ke Team Five-O. Pat Dusty el oasr in first, el uh Alder nahtuhl Kamat Nate el oasr ke second. Eis, kuloh na pwacye, kuloh na ma luhlahp. Kom fin, nga fin tiac fahk inem ke kahsruhp uh, sislah koluk, nga orwaclah phone se, nga oruh nga koflah arlac liye lah ma inge pop up mwe. Nga ac fahliye ac checkiyac tukun live uh ke srihpen nga sruhnga in ma live se. Kom fin suhpwacma kahsruh in kahsruh. Molwelah, oh! Tiyo, Tiyo Tauleng el mutullac na ngwet nuh fineol foro ac saoklah ball se. Lolo el sruhnguhllah piacng ah. Well, wi kowos score ingena 7 Team Hercules fin acn Tafunsak, ac srackna wacngihn utyak luhn Team Five-O. Kasin nak soko, Team Five-O fin acn Honolulu. Oacna ke nga fahk ah, kom fin suhpwacma kahsruh se in pwacye na live se inge free. Komtahl yakat luhman oasr kihtin mwekmwekihnyak in sramsram ke live se. In pwacye ah, inen live se pa Flock Lamos free. Kuloh na suwos kwewa. Oacna ke nga fahk uh, nga koflah liye kwewa lah suc suhpwacma kahsruh se inge, tuhsruhk kuloh na suwos. Nga etuh ikacs ingena in muh live lasr uh fahsr na ac fahsr na. Kuloh na ma luhlahp. Ingena, sringsring luhn Team Five-O. 0 iso. 0 iso. Luhlahlahp. Pitcher luhn Team Hercules fin acn Tafunsak srackna. Pitcher Jacob Ned. Ball, ball luo. Game se inge el inmahsrlon Team Hercules fin acn Tafunsak ac Team Five-O fin acn Honolulu. Score el 7-0, Team Hercules. Sringsring ingena 0 iso. 0 el sruhnguhlak, el liyelah wacngihn mwet inse inge, puhlakihn liki acn se inge, el moil, moil, tuhkuh oasr ke third. Safe oasr ke third. Safe, safe. Kahto. Kahto sringsring se lal ah. El safe tuhkuh oasr ke third. Suhmaht. El liyelah wacngihn mwet inse inge tohkohl first. El kahkahsrihk na fal tuh ye acn se inge. Team Five-O. Short, Pepper, Charlie, Sarah, Rocket. Panyak tuhsruoklacng. Elos penal se tuhkuh. Sringsring ingena. Elo. Charlie Walker, pahngpahng Sala. Nahtuhl Sayoko Aloka. Luchok, free live uh, tiacna moul. Mwesahs in kahluhk, kahluhk, nwacsnwacs. El swing and miss. Sala el swing and miss. Puntale, puntale. Sio, sio, banana, sio, banana. Strike out. Batter luhn Team Five-O. Jun Norman. Jonathan. Jun Norman Jonathan. Nahtuhl Pierre Norman Jonathan. Team Five-O pa sringsring. Ac sringsring laltahl ingena pa Jun Norman. Ahkolah. El swing. Som na lucng. Foul ball. Pitcher, srackna pitcher nahtuhl Sese Kopnek. Kechi. Scooby Taulung. Sringsring. Jun Norman. Ahkolah. Ahkolah. El oruh, el oruh lwen bunt, tuhsruhk tiacna eis. Sifacna wi kowos ke score, scoring ingena oasr ke 7 and 0, Team Hercules in Tafunsak, 7. Pa kahs ingacn. 3-10. Oh, ingena, 3-10. 3-10. Ball luo, strike luo. Nga muh nga in tiac siyuck password uh. Wi ma se Jun el sruhnguhllah, sruhnguhllah. Charlie el, tiac Charlie, Zero el utyak. In wi kowos pac sifilpac fahk ma se pa nga tiacna liye. Jun Norman, John Ten, el sruhnguhllah ball se ne tokah, ne inse, ac cousin se lal, Torokrok nahtuhl Palikan Bausis, el sauklah. Bible. Pa ingacn ma se sikyak piacng ah. Jun el sruhnguhllah. Torokrok el sauklah ac tokah. Tuhsruhk Zero el utyak. Momo el sruhnguhllah ma se ne tokah. Chalar el ukwe, chalar el ukwe. Som na fohlohkihnyuck me puhla, srackna som, srackna som. El pahsacng se ke basket ah nuh sel Torokrok, Torokrok nuh sel Jack Taulung, Jack Taulung nuh sel Richie Skilling. Basket na, basket ah inge. Ac muhmuhta, pa oraclah sringsring na kahto se el oasr in third. Al, muhmuhta, el oraclah sringsring na kahto se, oasr ke third. Tuhlihk sacn ma nahtuhl Anang Wele. Sringsring, Pat Dusty. Pat Dusty, el Pat Dusty. Ke sringsring. Ball se. Pitcher el israsr na tol ball nuh ke ingena. Tiac eis, tuhsruhktuh strike se. Momo el srackna oasr ke third, utyak se luhn Five-O. Pokak 3-10. Utyak se luhn Five-O, ac utyak itkohsr luhn Team Hercules. Pat el sruhnga, ball. Ball tolu nuh sel Pat Dusty. El srihngihl, tuhsruhktuh foul ball. Out luo, two count sang Reynold Pat. Pokak 3-10, score ingena itkohsr ac sie Team Hercules. Sringsring ingena Pat Dusty luhn Team Five-O. Pitcher sifilpac ahkolah. Ahkolah, ahkolah. Two count nuh sel Pat Dusty, runner ke third, ac out luo. Out luo ingena. Walk. Kuht sramsram kena wacngihn. Wacngihn team nga wi. Nga sruhmuhn kwewana. Kal sringsring ingena, JR Freddy. JR Freddy, yeah, swing and miss. Srihpac se oruh nga muh nga live muhkwena, wacngihn team nga wi uh pa. Karkaryak na lun filo. Runner back. Full base. Full base. Full on zoom in and zoom out. Ma. Sringsring ingena luhn Team Five-O. Elos Tio Taulung, nahtuhl Pastor Elwel Taulung. Naenala. Full base. JR. JR el oasr in first, Patosi el oasr in second, ac Momo el oasr in third. Full base. Ac sringsring ingena elos Tio Taulung. Akola, akola. Sruokyac poum Rani, akola. Lah kom sringsring fuhkah se Tio lah oraclah kuht in liye inge. Akola, kuhfal, kuhfal. Ai, el sruhnguhl na lah, foul ball. Score ingena el 7 and 1. Team Hercules 7 and Team Five-O 1. Utyak nuh ke live uh, srackna free, nga srackna engan in wi kowos ke live ke sritacl Tio el oraclah sruhnguhl. Sokwack, sokwack, som nuh lucng, tuhsruhktuh elos, Chalor, nahtuhl Seven, Donald el saoklah. Na oraclah. Ona pa inge. Nga nihkihn. Well, efin oasr kihtin pa first se luo, kom tu na muhtana ke fohlohk. Mwet tiac som ke fohlohk pacna. Mwet srackna pruhe. Free live uh, mwet kom srackna sruhnga sroacng. Sroacng. Sroacng wi kuht ahksahfyelah lwen mihsenge. Sringsring ingena. H.A. Oasr tuhlihk Tafunsak etuhlah in team se tuhlihk se. Team Hercules sringsring. H.A. sruhnguhlak liki ac tukun second. Nerisen el tuhkuh etuh suhpwacma nuh ke second, tuhsruhktuh safe. Safe. Pitcher Jacob Ned. Runner oasr ke second, wacngihn out. Pitcher nahtuhl Jacob Ned sringsring, batter luhn team. O, kacl tuhlihk se inge ma nahtuhl. Pitcher Momo, sifilpac ahkolah, runner ke second, ke second. Sringsring PJ. Momo nahtuhl Anang pitcher. Score ingena 1 ac 7. Team Hercules. Ball tolu, one strike. Ball tolu, wacngihn strike. Pitcher Ned sringsring. El puhlakihn matapap. Pitcher el som oasr in second, safe. Safe oasr in second. Pitcher Ned el safe oasr in second. Time, time. Kuht soano lah fuhkah. Suwohs na pwacye sritacl luhn tuhlihk inge. Ingena el 7 ac 1. Team Runner el som oasr in second. Pitching ingena, Carlo. Carlo oraclah bunt se, som na se, second el nuh first. Tuhpwaclah oraclah Carlo el safe in first. Runner in second el still som oasr in third. Sringsring ingena Team Hercules, catcher, Scoopy Paulin. Runner ke first ac third. Ball se met sang Lionel Scoopy. Pitcher Momo el ahkolah. El second. Fuhlwactlac oraclah ball luo. Wacngihn strike sang Lionel Scoopy. Runner oasr ke first ac third. Pitcher Momo el second. Scoopy el sruhnguhllah ma se ne inkacnek ah. Zero el ukwe tiac fuhlweack, cross-iyac inkacnek ah som el som pacna. Tuhsruhk ke mihsrwesrwe luhn acn se inge oruh el tiacna saoklac. Sringsring se piacng ah oreklac se Scoopy. Scoopy nahtuhl Miriam Lau Kaulong. Scoopy. Score nuh sin Team Five-O, 10 nuh sin Team Hercules. Score ingena, 1 nuh sin Team Five-O ac 10 nuh sin Team Hercules. Team Hercules, third baseman. Right fielder luhn Team Hercules, TK, number 9. TK, sringsring, TK nahtuhl Ruth Sim, Palsis. Pitcher ke second, TK, TK, el sruhnguhlack, sruhnguhlack, sruhnguhlack. Pahtosti el ukwe fal ke yac na isrwaclihk na. Ngal se lihk ball ke kahkahsrihk koin nuhtin, isrwaclihk, ac double sala. Asa. El Scuba. Kuht akihlen pahtosti El Scuba. Sahp next na lac 6-7. Ela Richie Alex Kinley. Eyak pac el ke Ahkolah. Richie sruhnguhlak na lucng tuhsruhk foul ball. Foul ball. Sringsring ingena Team Hercules. George, stopper, check, check, foul. Runner oasr ke first. Out se nuh sin team Hercules. Nga esam ke nga fahk muh fin buffering se luo, el muhtana, mweyen nga cheso. Nga muhtana, ac finne ange. JR sruokyac, we easy, easy out. El tangal first, out ke first. Kola, nga enenuh in live ac fahsr na. Ngan check ye ma se ke phone nahtuhsr uh. Oruh lohngol announcer. Liye sritacl uh ngan check ye. Akuhnacng nuh ke first, oraclah out. Score ingena el 1 ac 10. Team Hercules pa 10 and Team Five-O fin acn Honolulu el 1. Elyah luhk ingena pa nga suk ngan charge ye. Kuht usacl pacna, pacna ma tuhkuh nuh ke charge. Okay, nga sensen na. Ntat nga lo. Aya. Sir. Sap ma. Nine se inge. Anan charge. Charge, generator se inge. Ma, liki nine se. Isa ko na ngan plug ya ko na kasra. Ay, sringsring ingena luhn Team Five-O. Alternate. Tiacna lang na muhnahs. Alder Ishino Shakta. Oh, kola pa ingacn. Pa ingacn, ul. Ul. Memera ten se inge ke panel se. Pa ingacn. Pa ingacn. Srackna wo, srackna wo. Sakoluk. Ampare, wi kowos na piyeng se. Minute na. Nga wi kowos ke report. Ingena weluhl announcer sano ngan. Sringsring ingena luhn Team Five-O, Nerison Takeo Mike. Nerison Takeo Mike. Sringsring luhn Team Five-O. Ingena, kona el charge wo. El sruhnguhlak som nuh lucng tuhsruhktuh. Nerison Mike. Nerison Takeo Mike. Luhn Team Five-O fin acn Honolulu. Kuloh na ma luhlahp nuh sum Sue Seymour. Sringsring, Nerison Takeo Mike. Nerison Takeo Mike. Ahkolah nguhtangyac pitcher, pitcher se kuhptet. Palatlah kuhtuh, kuhtuh, ball se. Score ingena 1 and 11. Team Hercules pa 11. Kal, lala koluk ke ip se luo. Nga kampare na ip se ingacn tuh in fahsr na wona. Oacna ke nga tahkpeyang ah, finne ma kom muhtana. Mary Tennessee pac sruhnguhllah. Foul ball. Sam. Live for free. Utyak wi kuht kahlwem luhk. Nga Lamos Jessica Reed fin acn Reno wi kowos ke live ke sritacl mihsenge uh. Nair e srihngel. Tuhsruhktuh foul. Sringsring. Srackna Nair sacn take, oh my. Luhn team. Five-O. Pitcher luhn team Hercules. Pitcher, pitcher nahtuhl Jose Jacob Lynn. Lope. Free ride. Free ride. Free ride. El. Score ingena oasr ke 1 and 10. Team Hercules pa 10 ac 1 nuh sin Team Five-O fin acn Honolulu. Sringsring. Batter luhn Team Honolulu. Ella, 0 iso. Kuloh ke na lac, kuht in liye ke, swing and miss. El kahlwem luhk. Kahlwem luhk, sroang free, kahlwem luhk ke kuh. 0 single na oruh pitcher, pitcher sruok tuhfahlah tuhsruhk el suhpwacna reverse sifacna tuhfahlah na tok oruh. Runner el tuhkuh oasr in third. Narison el utyak. Ac 0 lac fohlohk oasr in second. 0 el sruhnguhlacng, ma se sikyak pacng ah. 0 iso. El srihngilyac, kahkahsrihk na srihngilyac ball se na oruh pitcher, pitcher el koisrock tuhfahlah ke foul el mihsrwelac na el srihkelah tuni nuh ke first. Suhpwaclah te, fuhlwactlah ball se oruh ahluhkwelah first oruh utyak se luhn Five-O. Akollac, 0 el oasr ke second. Kuloh, nga enenuh in soklah lah meac se. Kain pwacye utyak se. Pwacye utyak se. Ingena score el 2 ac 11 Team Hercules. Sringsring ingena, el Charlie Walker. Pahngpahng el Sala. Sala, Aloka Walker luhn Team Five-O. Sala el ahkolah, pitcher ingacn, foul, suhpwacma, Charlie el swing, miss. Kuht akihlen na lena Enrico Pablo el oasr ke live uh. Mwet Kosrae ma tasanah elan tuhkuh 4 tok ah 4 met uh el iwen ma tuhkahmes. Bravo. Score, 2 and 11. Team Hercules 11 and Team Five-O in 2. Score 11 and 2. Team Hercules. Charlie sruhmuhn na ma na pal se tuhsruhktuh som na tok ah. Wacngihn ball, strike luo sang Ronald, Charlie. Houston, Rocket. Sifilpacna paing kowos mwet fin acn America ac mwet fin acn Kosrae. Ke ma inmahsrlon Team Hercules fin acn Tafunsak ac Team Five-O fin acn Honolulu. Sringsring ingena Charlie. Rocket. 11 Team Hercules and 2 Team Five-O. Utyak, utyak nuh ke live uh. Charlie sruhnguhlak ma se na tuhkuh short, short el ukwe som na tok ah, oruh 0 el moi, moi, moi tuhkuh. Koluk, kas. Moi pac suhpwacn ball uh, oruh isesah na 0, ac sisken na base uh. Kuht liye muh ball se ac pahtlac in suhpweyuckme, tuhsruhk ohsoh luhn sritacl uh suhpweyuckme.